Dad, yakundelela ndalo. Ndalo nje yakundelela ndalo. Usakhamba la mbudlana ntshubu zakho. Sidelwa mntana kuseni. Yena usisakho kumbukani. Uphuma endaweni zami mfethu. Uphuma endaweni zami mfethu. Lasinexesha lendlethi Phuma endaweni zami. Yo. Ngifihlela indaba. Bathi ngaka kuseni. Hey, mana pura festeira sekai? Undalo. Bati. Mabene. Police. Can't say patata, don't need to dance in the train. Dalo. Fala ujiku jogale. Ale, upatale izolo zakho. Ngendlalo ngabantwana. Ufuna ntoni khona? One hour later. Molo. Ngicela umacelumcela mama kuba akacela uklina apha. Uyibona yedwa kubona njani? Sonke ngokuhlekisa yada. Sonke uhlekisa yada sekhaya. Hayi, uxolo sisi kodwa nami uyayibona indaba nje. Funa ngithi kodwa umdaka. Cela ukuze uyafuna umsebenzi kawufuni. Hayi ndiyawufuna sisi wamcela uma ngakho sisi. Please. Yeah, wena ntwana acting ngathi umntana childish of grade 1 come here again. Okay, umama uvumile ke Yes, man, thank you. Kuyakuthoka thina sekhaya. Hayi ndiyacela sisi wami. Ndigxothi umsebenzi wakho. Ngicela ngoku. Abanye abantu kodwa Uma mama yena ngabuka njani. Yo. Anti asebenzele kapi. Hayi nyanza ifuna bed madam. Hayi noma kanjani. Umala sekhaya. Mana yita le mali wena sa. Ayita ku dile mali wena. Ayita le mali wena ku dile ku fadlala nuba. Anda nawe. Ukhela wena. Ukucabana nawe ucela bulala fethu yabo. Hamba kubaleka. Ubufileza ukhulula nje. Baleka.